Vawisun hi kum en hma Lusei khuo kum 125 lawm dinga hun sawt taka program ngaituo le hrila um chu vawisun ni khuo tlungin ei um a. Hi ruoi a bikin keini iemani tawk ruoi committee khawm ruotin a um bawk a. Chu le inzawm chun sathaw khawm ruot sa ni bawk a. Chu le inzuol chun vawisun ni khuoa ruoi dinga buotsai chu bawng ṭha tawk tak el, 30,000 chuong man zet le vawk fun 6 vel, 20,000 chuong vel in lak a um bawk a. Chu el khela ar pahni lai that sa a ni bawk a, bawngsa fa naw, vawksa fa naw ti hai a dingin. Chu el khela hme chu a dang chu arsa fa naw khel tieng pang khawm a dang la buotsai tum a ni a. Chun hme an dai naw ni chun riruongin vawk tuhin fun 5 vel chu riruongin si zingin a um a, thatin a la um naw bawk a nih ti chu vawisun report lungphunna mi sa tieng panga ka hung report ni raw se. Vawisun hi en hma Lusei khuo kum 125 tlingna lawmna sathawhai, sachen pawl le a sung thaw pawl le hi kan inhnawk rak a. Fatu hi hriet dana chun mi 16 vel, 17 bawr vel nia hriet a nih. Saw tieng pang bawngsa le tlaisungtu, busung le hieng tieng pang hi vawksa, thingpui inlumhai khawm an um vawng a. Hienga chu a buk buka inṭhein, an riruong siem dan ang taka a buk buka inṭhe a nih. Khawlal a intul taka hin ruoi ropui an hang buotsai a. Nuhmei pawl han lai hin bun sunga. Nakie le bel iengzam an sung ding report ei ngaithlak ding a nih, bu sunga inthokin. Hi lai hin bawngsa 30,000 chuong man bawngsa an chan a nih. Fatu han. Vawisun chu bawngsa bel li insunga, vawksa bel thum khawm chu nasa inkam thlawtin, chu chu ti lo khawm mikhuol an tam an le vawk fun nga ding pum khat a la um zing a, khawm chu sathawhaiin thaw dingin kan inpei zing a nih. Chu chu kan inbuotsai dan, sathawhai kan inpek dan a nih. Ruoi committee hai angin T-shirt nei naw lang khawm kan thaw ni sa a nih. T-shirt ka zuk la nghal ei ti. Vawisuna kum 125 ei hmangna a hin, hi laia bu sung haiin mi 1000 bawr vel fak dinga chu kan sung a nih a. Chun hi laia kan bu sungna bel hi bel 30 vel a ni a. A kg hi a tlawm ta khawm quintal 1 vel ni dinga chu kan ring a na, chu neka tam khawm chu la ning a tih. Kan la sung sa pei a ni a. Bufai khawm a la burip tho a, tiin mipui le en, mipui enin kan la sung pei ding a nih ti chu kan hung hril ni sien la. Bu sung leader hai mi hi mi 10 vel, a hlawm tak mi 10 vel kan ni a. Hi laia ṭhunghai hi sin thaw hmasa pawl, hmalahai, bu sung zinghai kan ni a, kan ruolhai hi hmun danga an um a. Sin khawm an thaw zing an ti chu kan hung hril ni sien la. Le kan bu sung hi a hlawm chun mipui enin sung sa zing thei an ti chu kan hung hril sa bawk ni raw se. Kan lawm e. En Hmar Lusei khuoa nuhmei ṭhangruol pawl po po vawisun chu fak le dawn buoipuiin hun an hang hmang ding a na. An khuo kum 125 lawmna ni bawk, a ropui bawk leiin vawisun chu zing bu khawm an nghei, zing bu nghei an thaw ni vawisun chu. An naw? Pathien ropuina chawimawi tlak a nih ti inentirnain zing ṭawngṭaina neiin buhai khawm an nghei a. Zan tienga fak ding ruoihai an buoipui mup mup lai tak a nih. A, tuta hla phuoktu khu ni khu. Interview nei ding. Kei khawm Muolhoi a inthokin hi en Hmar Lusei kan khuo ngeia hi hun poimaw tak kum 1900 a kan puhaiin an khawsat hmun ngeia hi sungkuo hang ṭhung tlanga iemani thil ngaituo ding awm le thilhai indawn kuolna ka nei a, chu zoa hi kan upa tak el hi, Gaubura tak el hi. A hming chu Pu Lalliensiek a na. Chu a unaupa ka na, kei hi kan nauhai, hi Chawithang Hualngo a na hi. Pa aia ngir zinga sura sa hnuoia hi Donga kan naupa hi a ni bawk a. Hi hmuna hi pi le puhai mi lo famsan tahai sien khawm hi an sulhnunga hin hieng ang keini ṭhangtharhaiin lungni tak le lungawi tak puma pawisa sum le pai kan hau a, thun naw a, amiruokchu kan ngai em em, khuo le tui mi lo sat pektu le hi khuo lo phuntuhai hriet zingna le hi chanchinhai tlangzarna hun dinga hi kan upa tak Gaubura hi a la dam a, ama hun ngeia hi hun sungkuon kan hang hmang le u le nau tam tak hai khawma an mi lawmpuina chungchang hin kan lawmthu tawite ka lo hril ni raw se. Pathienin hun ṭha mi pek a vawisun hi. Hi khawsung kum 125 min tlungtirtu chu Pathien a nih ti ei hriet a. A hmasan Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Mihai ngaia chun hriet fuk lo, hmu tham ni lo a ni lai zingin, Pathien malsawmna ropui tak kan dawng leiin kum 125 Pathien ṭhuoina lawmna a bik takin Pathien kuoma lawmthu hril hi thupui a goal tak chu a ni a. Chuleiin kan lawm em em a. H.P. Runremthangin hriet khawm lohai mi hriet a, en khawm lohai mi kan a, a ti ang elin, vawisun ni chen Pathien mi ṭhuoi ti hi kan hriet a. Kan lawm tak zet a, hi chu program chu hun sawt taka khawsung ṭhuoituhai nasa taka inrimin, chuongchun buoipuiin hi Pathien a mi ṭhuoi a hun taka ṭhuoi tlung ei lawm kan lawm, ka lawm em em a. Chun khawvel changkang pei YouTuber, ei Hmar khawvela chu Pu Lawmte Muolhoi khawm ditsak le fiel a ni ang takin ama khawm a hung a, ka lawm tak zet a, ama kuoma khawm lawmthu ka hei hril a ni nih. Vawisun Pathienin mi ṭhuoi a hi hun hmang dingin hmun tin le ram tina umtuhai khawm Pathien mi ṭhuoina ropui tak hi kan lawm a nih ti hrietna tawite ka hung hril ni raw se. En Hmar Lusei khuo puipahai, ṭhen chun ei lo hriet ta khawm a, a la hre naw, a hre naw khawm ei lo mel thei leiin, ei la zuk suklang zawk a ni aw. Papa Nunu Channel, hi lai Notun Hmar Lusei, ei Hmar ṭawng chun Khuoingal Tlang ei ti a. Hi hi huna kum 125 Jubilee hmang dinga hi lai hmuna hi Papa Nunu Channel mi hung up mawi a. Hieng chen chen hieng ang channel mi hung sukpuitu dinga mi hung pektu Papa Nunu Channel chunga a hmasa takin lawmthu ei hung hril ni sien la. Hi kei hi, hi lai Khuoinga tlang naw tun hma Luseiin a lo um hmasa pawl ang ka nia. Kum 1975 inthawk khan lo umin, kum 1980 khan hi lai hmun khu suksanin ka lo um a. Kei khawm thil dang danga sawrkar haia le thil dang politics hai khawm ni sien a lo inhnelin ka lo khawsa ve a. Hi lai hmun hi ka lo seilienna ang a nih, a khaw chawngtu nina tak lo neina, ka lo neina hmun khawm a ni bak. Ka hang hmu hin hieng ang kum 125 Jubilee hang hmang thei dinga hun le hmun ka hang tlung thei hi kei khawm lawm um le ropui ka ti a. Kei ka hming chu Lalkhumtho Hmar, Deputy Ranger retire ka nia. Hi hi, Natun Hmar Luseiin kum 125 Jubilee lawmna dinga an mi hung fielna hin kei khawm thei le thei loin hmun hla tak Umrangso inthawkin hung hlawrin, hi hun hmang ding hin a hmun le huna hung tlung thei a, mi thuoi tlungtu ei Pathien kuoma khawm a hmasan lawmthu ka la zuk hril nawn nawk ni sien la. Chu khela hi lai khu kan hang um phut tir hai vel lem chun chu khaw tlawmte chau kan ni a. Ni sien la khawm Pathien lunginsietna le mi thuoina zarin hi khuo hin school education tieng khawm ni sien la, kohran tieng pang khawm ni sien la, nasa takin Pathienin mal a sawm a. Pastor puitling panga vel lo suok ten education tieng panga khawm ni sien la, graduate hai le sawrkar sinthawna tieng panga khawm iemani zat hai lo pieng suok theina ngirhmuna hi khuo chite hang um hi Pathienin a malsawm tak meu an ti ka hang hriet kei khawm lawm le ropui ka ti a. Chu ni leiin hma tieng pei khawm ni sien la, Natun Hmar Lusei khawsung ṭhuoituhai le HYA khawm ni sien la, hnam tieng panga ṭhuoituhai po po khawm hma tieng peia inthuruol taka um a, Pathien nauhai ei ni ti hi hre zing puma kal chawia, lunginruol taka hi khawsungin hma la, malsawmna tam tak inthluntu ni seng dingin hi laia mi hungtuhai le Jubilee hmanga hungtuhai po po le khawsung ṭhuoituhai le organization dang danghai khawm ni hai sien la, an chunga Lalpan malsawmna tam tak vurin, mihai ta dinga malsawmna ni pei dingin ditsakna insang tak kei inthawkin Pathien hmingin ka hung inhlan ni raw se. Ka lawm e. Pu Lalzawmthang Khawbung, en Hmar Lusei hu indik tak le Zinam Valley el chau ni loin Dima Hasao-a eini mi laia politician fel le ṭha em em ei nei a lawm a um a. Vawisun ei program Jubilee ropui tak ei hmangna ding le inzawmin iemani bek chu a hril nuom a nei ei ring a. Chu chu mi hung hril pek sien la ṭha ang a tih. Vawisun a hril nuom nuom hung hril raw se. Vawisun Nunu Papa Channel i hung a lawm um kan ti khawp el a. Chun kan khawsung hi harsatna tam tak an thawk an ṭan kan ni a. Chuleiin chun education tieng khawm hma kan lakna hi a la hnai a. Pawl 10 khawm pass la um lo an lei hin a khuoi lo upa ta si la khawm backward tak kan ni a hma chun. Chuleiin chun kei le ka u bik hi pawl 10 pass hmasa pawl kan ni a. Chuleiin chun hi khawtlang hi a ka le bo vang vang ang hin kan um a. Amiruokchu Pathien ṭhuoina zarin hi ṭawk le, thei le thei naw kara hun hmang peiin vawisun hin khawtlang lawmna kum 125 hai chen kan hang tlung thei hi lawm um kan ti khawp el a. Chuleiin chun hma tienga hi Pathien a mi ṭhuoi a, malsawmna tam tak hai a mi pek a. A hma chun ṭin in khawm hi um ngai lo a na. Chun Ngaidi in vawng hi a ni hlak a. Naupang khawm a hma chun um ngai bek bek lo. Tlawmte chau kan ni a. Chuleiin chun mi khuo khawm hi hmu phak bek bek lo kan ni lai khan ka ngaituoin Lalpa mi ṭhuoina hi vawisun ni hai chena Lalpan a mi ṭhuoi hi lawm um kan ti khawp el a. Tuhin chu mi chu kan phak naw kan ti khawmin kan khawtlanga chu chuong taluo bek bek chun, kha hma ang nek chun hma kan sawn a nih ti chu ka zuk hril nuom a nih e. A ṭha lawm a um. Ama hi mi zaidam em em. Pa mi zaidam politician ei nei, ei vang nei em em a nih. Bawngsa, Pu Sandam, ning a ta, vawksa, Pu Thlansuk. Khang han khung zing la. Chartang, hausasa thurtu dingin Pu Emmanuel a ni ding a nih. Chu laia mani mawphurna sem chu kha. Ruoi sak ding, thlaiker siem dingin nunghak a hrei nawl deuhai kha ei dit sak a. Hi lai hausa thlenga thleng siemtu dingin nunghak upa deuhai kha, nunghak Merina, nunghak Barengzar, nunghak Laltlungkim, nunghak Lalringlawm, anni pali khan hi lai hin thlaithleng, pachawng tieng panga thlaithleng kha an mi hung buotsai pek ding an ti chu ei hung suklang ni sien la. Busung tieng hai em report? Hello. An zo thaw khat tan naw? Oh, an zo te. Fak zar a ba. Vawksa. Kan in zo vawng an ta. Pahaiin bawngsa le vawksa amanih in mix vel kha a pha thei thak naw hai chun um a ta, amiruokchu natna lei dama. Hi khu. Bawngsa, vawksa ka fak thei. Khawlal Gaubura a pansak hin field a um a, N Hmar Lusei field a hin. Kum 125 Jubilee ruoi ropui tak ṭhe ni ding a nih. Hello. Mi tuel khawm ni la, inphalam loa, mani fak thei chin kha hung hril a, ei fakna ding hun kha ei hriet thu ding an ti chu ei suklang ni sien la. Hi lai tieng panga thlaithleng mi siem pektu dingin nunghak Lalringlawm, nunghak Laltlungkim, nunghak Merina, nunghak Barengzar, khanghai pali kha hung sa unla, hi lai ina hin ei siem ding a nih. Hi laia hausa tienga amanih a ding tak chun kha mi hung pe unla ti chu inhriettiemna ei hung pek cheu a nih. A pha thei ding tawk kha. Hei zawng ei ro, hei semna ding hai chu. Mani sem naw ding chang kha ei la suk suk ei ro. Vawksa khawm, hi lai Gaura pa compound-a vawksa khawm ei siem sa ding a nih. N Hmar Lusei field-a ka um mek a. Hunser program le lawmna kum 125-na N Hmar Lusei khuo, khuo naupang chu lo ni ta naw khawp el. Lawm a um nasa. Hi lai hmun hi an field a ni a, hi lai hmuna hin ruoi ṭhena ropui a um ding a nih. Tuhin ṭhalaihaiin fak le dawn ruoi an hang buoipui mek a. A hmun hi an hawiin zo thli fim dam ten a hrang dil dil ti kha hi lai N Hmar Lusei a hin kha hla kha a suk chieng khawp el a nih. A boruok hi a thienghlimin an hawi em em el a. Hi lai hnuoia hin tlangpa bu fak dan indik takin mawt hna chunga hin bu ruoi ropui tak an kil tlang ding a nih. Hi hi naupanghai ta ding bika buotsai a ni a. An hnik am? An hnik maw? Aw, le. Keima Lusei. Keima Lusei ti ei chu, Zimi kawngkara um nen le pha lam a tam a nih. Aw. Leiin, Zimi, mi pakhat tho hung ka nih. Chu le ṭha dun fo ro. Lawm um e. Hme khawm an hnik bawk a, a chawl hle e. Kan buoi. Ruoi committee and Hmar Lusei. Ruoi committee hai hin dress indik thlap an nei vawng a nih. Tieng hin vawksa. Jubilee ruoi, vawksa ruoi lai hin. Nunghak fel deu deu lai hin an fak a, ka nervous vang a nih. Tieng hi vawksa department a nih. Saw tieng saw bawngsa. Ama hi tlangval fel em em, vacancy um. Nu, a hre chieng hai chun an insuo naw ding an leiin. Ei zuk pho lang vat a ni kha. Rawngbawltu headmaster sin thaw lai mek a nih. Upahai khawm, hi laia. Hi lai hmuna hin. Hausapu thleng. Hi lai hmunin pan ro upa. Gaubura intuola hin Hausapu thleng an hang buotsai a. Lem comments vel um am, Pu RB? Vawisun hi N. Hmar Lusei kum 125 tlingna lawmna em ka hung ṭhang thei a, ka lawmin ka hriet. Pathienin malsawm pei sien la. Ti chu ka ditsakna kan fak lai ding a ni tu hin. Hotuhai. Mara ri an pha lam na um a. Zimi chu ulta tu in chu pha lam ta naw a nih. Hmar Lusei khuo nang tlung dam chu. Ei bu fak hai khawm hi kan sit kei. Voi khat a hnung khat a pawl pei ding. Chuong anga chu lo hang lawm inla ti hi ka nuom a. Chuleiin HYA hai authority gaubura in mawphurna mi pek a, ruoi ei hang ṭhe nawk ta, hieng hai hi ei hnung le ei hma hmun tin ram tina ruoi ṭhe ni leiin, felfai taka nunghak tlangval hai ei hnung ei hma ka rel bel ding. Po khawm khan ei hriet vawng a nih, chuleiin vawisuna ei thil hmang hi Lalpa mithmua, Lalpa mithmua ei ti ding, mihriem mithmua hmang, lungruol taka hmang seng dingin en fiel a nih. Ama hi iengkima all round, hla sak khawm a thiem a. Ieng hla maw Jubilee lawmna na zuk sak ding? Ram le nam hmangaitu hai, hung lur lo po po hai, hung tho inla ka nuom ngei. An rim rim tur chu a pathlang ta. Kan music group a hming a chu Enmar group a lo ni ta. Singer Lalzawmthang khek mawi nge. Kel rawk sawk rak eng Eleazar hun raw se. Ieng am a ṭul a ti chu hang ngaituo in chuong ang chun hma hung la sup sup ta inla ti chu ngenna ei hung siem a nih. Enmar Lusei a kan hung a, Mara in mi kures ke reng reng a ni e. Kei khawm ka hmel a ṭha rang naw na chu. Zimi Mithun Chakraborty ka na. La tu lin la, Golwana mi sak pek kan ti. Gunda hai ka ngaizawng nu, hung insu ro. Hung insu naw chun in kem ka ro awt vawng hian a ti. Saisen kan i lai an tawk, Enmar le nam le nam chu ka naute an thaw. Zinam Valley-a Enmar khuo hi kawchin tak a nih. Kei khawma Zinam Valley-a politician-a chu Zimia ding chu seniority ka nih. Ana chu Gobura record a ṭha tak chu Pu Lalensek Hmar a nih. Ni raw se, ka lawm che, dam ding raw se, Hmar Lusei. Chapal naw but ka lei lo ka ni chu. Ila i lei in. U thang la ka ra tu. Chapal lo, mi chapal lo bun thleng pa lei um a ni chun. Ila i lei in. U thang la ka ra tu. Kum 125 lawmna program ei hmang a. Tu tieng panga management hai inruolin ei lo um a. Rinumna harsatna tam tak kara 25 a ei ṭawng le mang kha kei a inthawkin story suok a ti voi hian. Ka ri zie ding chu 10,000 deu. Chu chu ei hriet naw. Vawizana functional han an tum ding. Ka ru zie chu. Chu chu nei chu YA ka pek dawk ding. Jubilee awlsam deuin hmang ei tih. Pi Reli Nielzo hi en Hmara pi tuorpui anga kan ngai. A um naw changa pi hrietpui kan lo hmang hlak a na. Chuhai pahni ai chu nangin i aw ding. Anni 5000 ve vel mi pek chun nangin 10000. Kha anga kha kan inru. Jubilee awlsam deu ei hmang dan deu ngaituo naw. Ei chu YA haiin lo buoi thak naw ro. Pu Rongbawl an lan ding, an lan ding chun gate-a sawn kartus awlbun 12 kan nei a nih. Huolngo ma kan naw. Keiman Huolngohai tupa ka na, ka nuhmei an tunu na, an tupa ka na, chu zar chun ka huoi na, an makpa hun lak raw san lan chun tuor a tih. 1974 khan Hmar Lusei khuoin HYA phunin a lo um a. Vawisun ei souvenir kan val upa hmasa tak Pu H K Ngul le Pu Ngaichung Siengnei Ngaite an nih. Anni zara chun vawisun hin chen ei fe a, 2027 a hin Golden Jubilee ei hmang ta ding a nih. Chu chu ding chun vawizan thawlawm ei dawl ṭan ding a ni kha. Chu thawlawm chu ei zuk ti ka ti, keia inthawkin ti ka ti, kei president ka na ei chu YA. Keia inthawka chungte po an ngai chu 100 hnuoi ei tlak ka ring nawh. Chuleiin vawizan thawlawm a um ding a ni kha. Chun another function a um ṭan ding chau. Chuleiin Seloi Sil ti hai chu um ta sa ngai ei tih. Chuleiin vawizan HYA authority in program a mi pek a, eini power an, HYA power nei hmang naw ding, HYA authority power pek ei nih. Chuleiin tu chenin anni power in rawng ei la bawl ding a nih. Thleng sawt ta naw ro an ti chun sawt naw ngei tan sawk pher phurin zam san, ei zam san el ding. Chuonga chu in ready zing ei nih. Amiruokchu tu chenin zalenna mi pe an chu. A lam thei lam ei ti va. An nui thei in nui ei ti. Hmar Lusei khu ei ui nei zat po po vawizan report ei thaw ding. Uite iengzam ei nei. Stephen Rema, Pu Enthanga le Pu Mingain, Pu Suma, Pu John Elia lei te te ama hoi hotna hnuoia. Pu Minga PA chu Chungtho a na. Pu Elia PA chu Alfred a nih. Lo buoi thak naw ro, ei khaw mi tho a nih. Ziek roi ti tia ziek el an, Dakau ziek roi ti la ziek el ding. Chuleiin chuong chu ei ni leiin buoi naw mei ni. Chuleiin ui ei hau zie vawizan ei suklang den. Pu Biakthangin hung dawl khawm rawh ta, in tin ka fe a, uite um zat, a chal um zat, a pui um zat, ar nei zat, ti hai khawm ei record vawng a nih. Chuleiin vawizan report ei nei den a. A hau tak khawm faina nei ding a nih. Chuleiin lo inri ro ngai ta. Phur taka hmang san ding. A phur naw naw chu ka per hluk tawp den. Ana chu phur suol a, phur khawm bel thum ei ti ka hre zing ei tiu. Zani zan ei puk ta kha. A phur suol chu bel thum. A phur fuk chu kum 125 hmang tina a nih. Chu chu ni kei kum 125 ka hmang tum a nih vawizan hin. Muk deua ka hmang tum a nih. Ka birthday. My birthday is tonight. All the birthday village authority. Authority ei ti chu ei khaw pum ei nih. Chuleiin ei reng ei birthday ei hmang ding vawizan. Jubilee. Jubilee a chun an le uire hai hman dar an vuk len suk an che. En Hmar a lem chu chu. Vawizana bel thum fahai khawm darkar 2 zo an suk thei pei. Ana chu lam ṭha naw a, lam an thaw nawk chu bel thum tho ding. Chu chu ni chu. Chuleiin HYA ro hi. An nal a nal, an hoi a hoi, an muk a muk an. Chuleiin an nui thei in nui ei ta, a lam thei hai lam ei ti. Kha kha ni. Chuleiin ei va challenge ka ti nawk vang hi, mi mawl ei na na chu ka ṭawng ṭawng hi amen ti pei ro. A ti naw naw chu in thaw suol a na. Kei a leia lungsen sen ko cha thaw suol it le le le. Pu Lalhmingthang Hualngoin, kei vawisun Pu Lalhmingthang aiin thu hril lang ka ti na. Ama hi hun sawt naw tia chu souvenir an ziek tir ding. A hla phuok kha an hril an, Sawrte vadung hei ngaituo ro. Zawngṭa vadung ngaituo ro chu level a chu. Kei khawm ka ṭhang an aw hla phuok a khan. Chuleiin chun Hmar Lusei a hla phuok khan Hmar Lusei a ni zo char khan. Ho, ho, ho! Voi thum a um ding, ei lawmna leiin. Chu ti naw naw chu thaw suol vawizan. Pu hi lei play ding a nih. Pu Lalhmingthang i phone hung chawi ro, i phone ngei ei play ding. Vawizan ei functional president ding Pi Hrietpuia sam an kai hlak ṭan an ta. Ei venga nunghak upa tak Pi, nunghak Varten lo convince ṭan raw se. A ṭhin ding a nih. Nunghak Varte Pi Hrietpui ṭhin ding an vawizan. Pi Reli Lienzo ṭhin ding Pi Rammawi. Anni pahni chu lo thei lo ding. 500 over total hi a ni ding. Envelope a um naw chun ka chawk buoi tawk ding. Ana chu zing tieng dar 6-a ka buoi ding chawk a nih.